Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, suara pulih kembali dan alhamdulillah juga azan berjalan dengan lancar. Setelah kemarin kami pulang umroh, yang alhamdulillah dapat hadiah umroh dari Masjid Nur Barkah Bandara Soekarno-Hatta di tempat saya bekerja. Alhamdulillah, sepulang dari Mekah dan Madinah suara sangat down sekali sampai kehilangan kendali, jadi sampai tersendat juga tugas yang diemban. Alhamdulillah berkat pemulihan dan perawatan suara, alhamdulillah kembali normal kembali ya. Alhamdulillah, terima kasih dan doanya juga kepada teman-teman. Saya mau mengutip satu tips agar suara kita menjadi normal kembali setelah serak beberapa lama. Tentunya saya akan berbagi obat ya, ataupun berbagi kisi-kisi. Salah satunya saya minum obat dari dokter sih ya, karena kemarin obat herbal itu tidak ampuh ataupun tidak efek. Saya sudah coba namanya jeruk lemon ataupun air hangat, terus ditambah lagi asam, kurang maksimal. Akhirnya saya putuskan untuk ke dokter dan diobatilah flu dan batuk yang radang tenggorokan juga. Jadi salah satunya yaitu saya ikhtiar ke dokter, beli obat, diobati juga tidak ngepek, dan alhamdulillah kita langsung konsultasi ke dokter. Alhamdulillah selang beberapa hari perlahan kemudian normal kembali. Jadi alhamdulillah teman-teman. Jadi sekarang suara udah mulai normal ya, karena tadi juga azan sampai berbagai macam lagam udah kita coba. Alhamdulillah, cuma masih batuk-batuk sedikit ya, tapi nggak apa-apa lah ya. Gitu. Coba kita tes dulu ya, suara tinggi dulu kita tes ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lumayan lah ya, karena ini memang saya sudah lama juga tidak olahraga ya. Gimana ya, karena mencari waktunya juga agak sulit ya. Mungkin nanti kedepannya kita akan matangkan lagi untuk olahraga lebih rutin lagi ya. Jadi itu tipsnya ya. Sebelum kita ke dokter, sempatkan dulu kita minum-minum herbal seperti asam Jawa itu dicampur air hangat lalu diminum. Lalu habis itu minum air hangat juga, terus minum jeruk lemon. Kemarin saya juga sempat minum jahe itu. Jahe ada obatnya, obat jahe direbus dan dicampur madu. Alhamdulillah ada mendingan. Tapi setelah itu ya tidak ngepek, akhirnya kita lari ke dokter dan dia kasih antibiotik ya. Antibiotik, habis itu dikasih obat batuk juga ya. Terima kasih kepada teman-teman. Sehat selalu dan mudah-mudahan para muazin di muka bumi ini, para muazin yang ada di Indonesia dan sekitarnya, mudah-mudahan tetap sehat selalu dan mudah-mudahan tetap mengumandangkan azan dimanapun berada. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.